Цӕгат Ирыстоны чырыстон диныл хӕст адӕмӕн сӕ бон уыд нымад дзуары нывмӕ бакувын ӕмӕ йыл къух ӕвӕрын. Семистрельная, зӕгъгӕ, дзуары ныв Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы мемориалон агъуыстмӕ сластой Мӕскуыйы бынӕй. Меценат Хъороты Владимиры хъӕппӕрисӕй. Сӕрмагонд мадзал куыд ацыд, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Мадымайрӕмы нывыл къухӕвӕрынмӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы мемориалон агъуысты сӕмбырд сты чырыстон диныл хӕст адӕм. Рады ралӕууыдысты дзуары нывмӕ, куывтой ӕмӕ куырдтой дунейыл сабырдзинад, ӕнӕниздзинад, ӕргом ын кодтой сӕ ахсджиагдӕр бӕллицтӕ. Мадымайрӕм нывгонд у авд фатӕй ӕхсты хуызы. Уырнынадмӕ гӕсгӕ ахъаз у, ӕххуыс дзы чи куры, уыдонӕн. Исы сын сӕ тӕригъӕдтӕ ӕмӕ рыст. Ӕфхӕрддзинад ӕмӕ фыдӕбӕттӕ ӕнкъаргӕйӕ, йӕ къухтӕй райдайы туджы ӕртӕхтӕ уайын. Это чудотворная мироточивая икона, называется «Семистрельная» или «Умягчение злых сердец». Вот она первый раз, вот, когда интернизация была Кирилла в Москве, вот она простая иконка, они купили ее в Софрино, простая иконка. И как потекло по ней вот так вот. И они потом сделали ковчег и все. И вот она уже 20 с чем-то лет, 23 года где-то вот уже мироточит над Бесланом, когда вот летали вот так. В Южной Осетии тоже. Чырыстон диныл хӕст адӕмы хсӕн нымаддӕр дзуары нывтӕй иумӕ бандзӕвыны фадат уыд алкӕмӕн дӕр. Дзгойты Мальвинӕ аргъуаны радон куывдмӕ бахауд фыццаг хатт. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕх фехъусы диссаджы Семистрельная, зӕгъгӕ, дзуары нывы тыххӕй, ӕмӕ йӕм рагӕй фӕнд кодта бакувын. Абон чи рбацыди ардӕм, уыдонӕн бирӕ тыхтӕ радта ацы бынат, уымӕн ӕмӕ иконӕ чи рбахаста, уыдон тынг бацархайдтой, цӕмӕй службӕ нывыл ацӕуа ӕмӕ дзы адӕм сӕрмагондӕй сӕхицӕн сӕ хӕдзӕрттӕм уӕлдай ӕнкъарӕндзинӕдтӕ цӕмӕй ахӕссой. Дзуары ныв Ирыстонмӕ кӕй схӕццӕ, уый фӕдыл сӕрмагонд службӕ фенын сӕ бон уыд канд нӕ республикӕйы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй уазджытӕн. Ссыдысты Беслӕны теракты амӕттӕгты нӕмттӕ ссарынмӕ. Дзуары ныв фенын та сӕ бон кӕй сси, уый нымайынц ахсджиаг нысаныл. Работаю в школе, учитель начальных классов. Для меня это очень трогательно и многозначительным, очень важно. А то, что мы попали вот на это мероприятие, это чисто случайно, но я благодарю Господа, что все-таки в сегодняшний день мы здесь оказались, потому что Пресвятая Богородица, Семистрельная, она взяла на себя наши все грехи. И сегодня, мне кажется, она, молясь ей, она нас защищает, оберегает нас под своим омофором святым. Поэтому пребывание здесь, наверное, все-таки не случайно. Мады-Майрӕмы ныв Мӕскуыйы бынӕй сластой ӕвдӕм хатт. Ам фӕуыдзӕн иу бон, ӕхсӕвы йӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты Хуссар Ирыстонмӕ. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.